Intermediate Department Zirlai Sompangana Elisa ming omzia chu pathian chu chandamna tina ani apa chu safata abel mehola khwa ami ani Elizan azon mutir chuan le lo leta sebong tuak som pahni alo enkola tuak khat chu akhal meka Eliza chuan puan aba tira chu pathianin rongbol turin ako tina ani Elisa chuan in lama anu le pa mu zeta dila bongin roi a chea Eliza zui turin akal tangala Elisa te chung kwa hi an hausa a ran po an nga hle ani chuti chunga nialmi alawa Eliza azui mai hi a enton tlak hle mai Eliza nen engemaw chen rongan bol hnuah chuan Eliza chu thawng a leivira mei tolai lirle mei sakorin wana hruai chho ani a pathianin a hruai chho ani Elisa chuan ama chawin ronga bol tanta ani zol nei fa paho nupui te jinga pakhat chuan Elisa hena kapasal chu alo thita a lalpa chu achi thin ti sia a hei alei batna chu ka fa te pahni boy ata na hruai turin alo kalani ti in amang an thu ashila Elisa chuan enge ka ti sakang che ina enge inei ati a ani chuan I boy nu hian ina sasyak khat cha ulo chu engma ka nei lo ati a Elisa chuan a khonga hle a chanpuya tumta a hnena I chen omte bel ruak zong va hola tlem te mai chu ho su I fa te nen kong in khar khum ula bela te chuan I syak chu thunla da sang zelang che ati a meichia chuan enge lo thleng don a shi haulawang ma se Elisa thu chu azom top mai ani belruaka chuan sasyak chu athunta a akhatapiang chu ada sang zela an bel ho zong chu alo khatta veka bel om tolo hnu a chuan sasyak po chu alo kangta a Elisa an shila ani chuan syak chu shalla leiba chu rulla abak chu ifapa te nen in eitur leinan mangang che ati a Elisa thu angzela anti awangin leiba an rulba ka eitur an nei phata ani Elisa chu sunem khwa a azina meiche hausa tak pakhatin chu eya alo soma Elisa chu hemi te ina hian a cheng ta fuwa anni la chuan an lo duatin pindan bik te po an siam saka henu hian pasal po aneya ma se fa anei lawa a pasal po chu upatak ani to a hetiang taka Elisa chunga an chata wang hian Elisa po chuan thil engemoti sakve adua Elisa chuan a chia hlo gehezia chu arona ani chuan fa an nei lo thu ashila Elisa chuan fapa an mamo ti sha in fapa an la nei tur thu ashilta a Elisa soi angei chuan nakin loka chuan fapa an nei ta a an lom em maya nikhat chu lova apa bu sengna a ni sanhnuaya chu no pangchu akalve a kalu ti ina awa athita maya amang ang chuan Elisa chu akawa Elisa chuan akhuma an mut chu a hmu a konga khara pathian hena atong traya no pang hmui le a hmui amit le amit akut le akut chuk to in achunga abok khu a ataksa alolum tial tiala in chunga aveisana apan hnai le a no pang chu voi sari a han ha chiawa alo mengta a alo dam le ta ani thuvon zako pabung khat chang somni pasari kan pathian le pa mit hmua sa khobiak dan thiang hlim le swaltel lo chu hei hi ani fasha le mei thai te an shi om laia kan le khovel bol hlo kai lawa in siam thin hi